haino hai manpri kasoi phaimani nukha eba khe khoroksa congress ni adong eba khe president jung bini facebook page ni bukhaktui jung nukha bini lumani script ni support no phiaba chini tiprasa bjp habu tongnai rokhai borokhai lumani script ni bagoi support krui buni dofani 10 bosoni boro rokhai lumani script ni bagoi ma suitung tiprasa rok omhai manpri kasoi phaimani nugoi beraino lukurongni khawo nangjangmani kok o tiprasa minister rok eba khe tiprasa hamkrai mantri eba khe tiprasa naikolnai mantri rok eba khe bangladesh go back hinai rok agi lumani script sam tongnai rok borok kumbai thangbai kya sengkari kokoi boh petra khe langchawai de tongbai mani klaijak abo sungmung rukurongni asono tiprasa no hamjagoi tongkhai by election thangoi election card khaliani omok khaliani hinyawoi asono tiprasa bagoi sawoi no mankhai chini vikas deborma shukla chron notia lamporo jomatia tai patar kuina khomata tongkhai bidan sabha o sadik tiprasa no hamjangmani tongkhai nongni bukhao jodi no tiprasa no hamjangmani no tongkha hingkai lumani script ni bagoi khai norok tamungoi bidan sabha o mari nai hine kokmati saya eba khe kokti sawoya abo lukuroni sungmung norok aso tiprasa ni bagoi hamjangmung tongkhai samani lumani script ni bagoi norok odal silina nango mantri eje mantri ngoi abo nini tiprasa ro chanya oino manani nangmani norok ni bisingtui norok siya da ungjak eba khe siwoi da phagjak na rangni bago bohok petra ungjak hambai norok minister mra ungoi tongkhangke norok ni bisingtui phano lumani script no rejakna ungthuk norok lumani script ni bagoi kok thacha sawoi phunukdi eba khe bidan sabha chirgoi phunukdi o tiprasa amchaini tiprasa rokni bagoi samung kaham khaina bujungkhai bidan sabha chirgoi phunukdi khomota tongkhai khomota kurui